Minu näitus räägib korraga paljudest asjadest. Kastidest, pakkimistest, kolimistest, tohutust logistikamasinavärgist, mis tegelikult koormab maailma. Samas sellest toredusest, kui korrastad ja pakid ja süstematiseerid ja midagi saab selgemaks, kompaktsemaks. Samas nendest tunnetest, mis tekivad siis, kui need kastid on jäänud kauaks seisma ja siginab sõige kahtlus, et ei tea, mis nendes kastides ikkagi täpselt on. Võib-olla on mingid asjad läinud vahetusse või sassi või segamini, et kunstnikuna ka tuleb selle pakkimisega hästi palju tegelda ja klaasikunstnik seda enam, et kui soovid, et su töö üldse kuskile näitusele jõuaks, siis küllaltki palju tuleb aega ja jõudu ressurssi panustada sellele, et saada korralik pakendama töödele. Ja sellest see minu case study üldse alguse saigi, kuidagi, et ma olin nagu justkui väsinud sellest tohutust pakkimisest ja süstematiseerimisest ja tahtsin mingit uut puhast selget ruumi luua. Ja see on põhjus, miks ma neid kaste nüüd olen teinud rohkem, et ma teengi nagu juurde tühja ruumi. Et ma tahaks, et oleks selgust, et meil oleks ruumi, kuhu oma asju panna või et oleks ruumi, mis oleks tühi. Ja kõige rohkem mulle meeldib selle tegevuse juures see, kuidas see tühi ruum, valgus ja klaas nagu kokku saavad. Et mulle meeldib jälgida, millised moonutused ja refleksid ja läiked ja varjud tekivad, et millised nagu uued maailmad lihtsalt läbipaistvast või pool läbipaistvast filtrist, tühjast ruumist ja valgusest nagu kokku saavad. Ja üksiti see toob kaasa selliseid mõtteid, et ka kõik läbipaistvaks loodud süsteemid või teadlikult võt klaas peal kõik näete, mis seal on, et tegelikult rohkem kui sellest läbipaistvast materjalist läbi, me näeme ikkagi peegeldust, moonutusi, mingeid reflekse, võib-olla mingeid soovkujutelmi rohkem kui seda, mis seal nagu tegelikult on. Et nende tööde puhul ka veel selline kolmas komponent on see, et kui on kastid ja mida kindlamalt nad on suletud, seda kuidagi jõulisemalt soovib miski asi sealt nagu välja tulla. Et kui ma oma esimest case study tegema hakkasin, siis üks mõte, mille üle ma mõtlesin, oli see, et elu on nagu reis ja kohver, mis meil on reisil kaasas ja kohvri sisu näitab väga selgelt ära, et kuhu on minek. Et vähem asju, rohkem asju, soojale maale, külmale maale, aga me oleme oma reisil, meil on kohver kaasas ja tegelikult me ei tea, mis meil seal sees on. Ja seetõttu paraku me ei tea ka, et kui pikal reisil me oleme ja kuhu me oleme teel. Klaasikunst on tegelikult hästi lai mõiste. Ta võib olla installatsioon, ta võib olla disain, ta võib olla tarbekunst. Hästi palju, aga ta on kuidagi selline käibele võetud mõiste selleks, et kuidagi siis märkida neid, kes kasutavad oma töös klaasi. Ise enesest see näitus ei pruugiks kuidagi olla nimetatud klaasikunsti näituseks. Et ta ei ole niivõrd tehtud klaasikunsti kontekstis, ta on ikkagi võib-olla installatsiooni näitus rohkem, kuigi see klaas kui materjal on mulle seda võrd nagu köitev, et ma ikkagi tahan teda kasutada ja ta pakub niivõrd palju põnevaid nagu tõlgendusvõimalusi ja mänguvõimalusi. Samas on ta väga keerukas ja tülikas, nii et vastuoluline ja väga põnev materjal.